أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, къылажакъ жума намазларыбызны, къардашлар. Рамазан айны ахыры гелип тура, къардашлар, бизге бир-эки гюнлер къалып тура. Рамазан ай сыйлы болгъан, карим болгъан, чомарт болгъан ай бите тура, къардашлар, гете тура. Гьатта Рамазан ай гетмеклик учун себепли кёклердеги эллер де йылап башлайды деп эсгериле китапларда. Неге тюгюл де Аллагьу Тааланы шунча сыйлы болгъан айы, оьзюнде Аллагьу Таала минглер булан, миллионлар булан адамлардан гечеген, жагьаннамдан азат этеген, рагьматын яягъан, гюнагьларындан гечип, адамланы оьзлени женнет агьлулардан этеген, жагьаннам агьлулардан азат этген сыйлы болгъан чомарт айындан гете тура, Мугьаммат пайхаммар алайгьиссалату вассалам умметинден гете тура шу ай деп, шолай кёклер, ерлер де пашман болуп башлайды дей, шу Рамазан ай гетмеклик учун себепли. Бизге, къардашлар, дагъы да бек тийишлидир пашман болуп, шу ахырынчы гюнлерин эдепли кюйде, асил кюйде Рамазан айны ёлгъа салмагъа, къардашлар. Гертиден де, бу гечелени ким ибадат булан йибере буса, Аллагьу Таалагъа берилип, зикр этмек булан буса, намаз къылмакъ булан, Къуран охумакъ булан, Аллагьу Таала шу адамгъа яхшылыкъ сюйген адамдыр. Бириси минглер булан, миллионлар булан адамлар юхлап, юхумай йиберген гечелени сен ибадат булан йибере бусанг, Аллагьу Таала сагъа шо ибадатны савабын сюйген ва сагъа шо ибадат булан женнет бермеге, гюнагьларынгдан чайма сюйгенини аламатыдыр, иншааллагьу рагьман, шо гечелени ибадат булан йибермек. Гертиден де, къардашлар, бизин ибадатыбыз булай да бек осалдыр. Тийишдирип къарагъанда, бизин ибадатыбыз биз этеген, биз этме тарыкъ ибадатгъа къарагъанда бек осалдыр. Неге тюгюл де биз савлай яшавубузну йиберебиз гьар тюрлю затгъа. Мисал учун, Аллагьу Таала Къуранда эсгере: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен жинлени де, адамланы да яратмадым дей, магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе. Ай, жинлени де, адамланы да яшавундагъы къасты, цели дагъы зат болма тюшмей, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек болса тюгюл эсе. Шундан къайры дагъы адамны яшавунда оьзюгер барагъан оьзюню къасты болма тюшмей. Ва бириси Къуранда айта, Аллагьу Таала айта: «ولا تنس نصيبك من الدنيا». Маънасы, сен оьзюнг дюнья яшавдан да бир аз-маз насибингни де унутма дей. Ай, дюнья яшавда сагъа яшамагъа, ризкъынгны, уьягьлюнгню сакъламагъа, ожагъынгны сакъламагъа аз-маз оьзюнге тарыкъ чакъы затынгны да ал, амма къалгъан вакътингни магъа ибадат эт деп Аллагьу Таала буюра бизге. Амма бизинки буса полностью башгъача, наоборот, ёрюй бизин яшавубуз. Биз бары да вакътини йиберебиз дюнья яшавгъа берилип, Аллагьу Таалагъа ибадат этебиз аз-маз насибин, аз-маз гесек. Аллагьу Таалагъа намаз, биргине шо борч болгъан намазыбызны да къылабыз. Бир-эки зикру да этип, дуа да этип, этсек шоланы да этебиз, этмесек шоланы да этмейбиз, къардашлар. Гертиден де, биз Аллагьу Таала айтагъан кюйде юрюмеге кёп тарыкъ да бизде. О саялы, къардашлар, бизин ибадатыбыз бек осал. Амма гертиден де, адам оьзю осал затдыр. Аллагьу Таала Къуранда эсгерген: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وخلق الإنسان ضعيفا». Маънасы, инсан оьзю осал кюйде тувулгъандыр дей Аллагьу Таала. Яратылгъандыр осал кюйде. Гертиден де, адам оьзюню шагьватларына, оьзюню нафсына, оьзю мюкюрлюк этип къоя, нафсы оьзюнден уьстюнлюк алып къоя, нафсына оьзю айтгъанын этип, шогъар гёре юрюп къала. Адам осал, бир осал махлукъатдыр булай алгъанда. Аллагьу Таала оьзю де Къуранда айтагъандай. Амма оьзю къаст этмеге тарыкъ, шолай осал буса да, нечакъы да оьзю болгъан чакъы гьаракатын этмеге тарыкъ, Аллагьу Тааланы разилигин алмакъ учун. Амма биз гертиден де унутуп къалабыз, къардашлар. Нечакъы эсибизге салсакъ да, зат этсек де, заман гетмек булан унутабыз. Унутабыз къыямат гюнюн де, унутабыз гелеген гьисап-суалны да, женнетни, жагьаннамны. О саялы Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Сен эс тапдыр адамлагъа дей, эс тапдырмакъ бусурман адамлагъа пайда береген ишдир деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала. О саялы, къардашлар, биз гертиден де тюз кюйде юрюмек учун ислам динде эс тапдырма тарыкъбыз бир-бирибизге. Ай, эсге алма тарыкъбыз бизге шогъар кёмек этеген ишлени. Мисал учун, къыямат гюню йимик. Мисал учун, жагьаннам йимик. Биз гечеге къылагъан намазларда, мисал учун айтсакъ, охуйбуз шу дуаны. نعوذ بك اللهم من نار لها 70,000 زمام. مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. Биз охуйбуз, муну маънасы, бу дуаны биз къыям намазларда этеген. Есим Аллагь, биз сени булан сакъланабыз жагьаннамдан, оьзюню сюйрейген 70 минг аркъаны болгъан жагьаннамдан. Гьар оьзюню аркъанында 70 минг малайик сюйрейген. Оьзю, Есим Аллагь, сени булан сакъланабыз жагьаннамдан, оьзюню сюйремек учун 70 минг аркъаны бар, ва гьар аркъандан да 70 минг малайик тутуп сюйрейген жагьаннам. Къуранда Аллагьу Таала эсгергендей: وجيء يومئذ بجهنم. Тафсирде гелди бу. Аллагьу Таала айта, жагьаннамны гелтирежек о гюн, дей. Ай, къыямат гюн гелтирежек, дей, жагьаннамны магьшаргъа адамлар токътагъан ерге. Шону сюйреп гелегени 70 минг малайик, гьар 70 минг оьзюню аркъанындан тутуп, 70-ер минг малайик сюйреп гележек деп эсгериле, къардашлар. Шолай затдыр жагьаннамны азабы. Сонг жагьаннамны сыпатлай туруп, Аллагьу Таала Къуранда эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Маънасы, Аллагьу Таала айта, жагьаннам агьлулар, капирлер, асси болгъан, шолар, жагьаннам агьлулар, оьзю жагьаннамны отунда яллай туруп, оьзлени гёню ирип битгенде, шолагъа янгыдан гённю оьсдюребиз, дей Аллагьу Таала, янгыдан ирисин деп. Ай, Аллагьу Таала айта, шогъар азап беребиз, чайнатабыз шону, оьзю гьатта бир керен яллап адам ирип битип къалмай, янгыдан Аллагьу Таала гён ярата шогъар, янгыдан къаркъара чыгъара, янгыдан яллата, янгыдан ирите, янгыдан, шолай яллата туруп, тийгизе туруп, Аллагьу Таала шолай азапны чайната. Нечакъы заман, Аллагь биргине-бир оьзю биле. Сонг, къардашлар, жагьаннам агьлуланы сыпатлай туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, жагьаннам агьлуланы бир тиши авзундагъы Ухьуд тав чакъы размеридир, дей. Шончакъы да уллу боладыр, дей. Ай, муну маънасы, адамлар, жагьаннам агьлулар, Аллагьу Таала къаркъараларын уллу этедир деген, уллу этип созуп къаркъараларын уллу этедир. Гьатта бир адамны тиши, авзундагъы бир тиши, шу биз билеген Ухьуд тав чакъы, Бизон тав чакъы, шончакъы боладыр, дей. Бир тиши шолай болса, адам къаркъарасы нечик размер болма тарыкъ, къардашлар. Муну Аллагьу Таала иш этип этедир деген, къаркъарасын герип, шо кёп этмек булан, къаркъарасын уллу этмек булан азап кёп тийсин. Кёп от, ялын тийип болгъан кюйде, шолай азап берер кюйде Аллагьу Таала адамны къаркъарасын уллу этедир, эсгериле, къардашлар. Сонг къыямат гюнню гьакъындан сыпатлай туруп, Къуранда, тафсирлерде эсгериле, къыямат гюн капир адамгъа, асси адамгъа 50 минг йылны узагъында нечик мезгил яшай буса адам, шончакъы 50 минг йыл токътажакъ деп эсгериле магьшарда къыямат гюн. Биз, мисал учун, 2000-нчи йылгъа гирип турабыз. 2000-нчи йылда биз янгы. Адамны бир яшаву 50 йыл, 60 йыл, 70 йыл. 50 минг йылны ичинде нече яшав болма тарыкъ адамны, бизин яшавубуз булан, мисал учун, алып къарасакъ. Бизин яшавубуз битип битмегенден гёрюне. Амма 50 минг йылны ичинде адам нече яшав яшама тарыкъ, шо вакътини йиберип къоймакъ учун. Шончакъы да узакъ болуп гёрюнежек дей капир адамгъа, асси адамгъа Аллагьу Тааланы янында къыямат гюнюнде токътамакълыкъ. Амма бусурман адамгъа, оьзю Аллагьу Тааланы разилигин алып бажаргъан, шо дюнья яшавда къылагъан бир борч намазны нечакъы заманны ичинде къыла буса, шолай заманны ичинде аз замангъа гетип къалажакъ дей къыямат. Шо 5 минутну нечакъы заман къыла, шо борч намазны къылагъан вакътиге, шо аз заманны ичинде шолай енгил кюйде Аллагь рази болгъан къуллагъа шолай тез битежек дей къыямат гюнню къыйынлыгъы. О себепли, къардашлар, биз эс тапма тарыкъбыз, шолай къыямат гюнню эсибизге алып, жагьаннамны эсибизге алып, бизге кёмекчи болма тарыкъ, себеп болма тарыкъ биз тюз ёлгъа юрюмек учун, тюз ёлда исламны гёрсетген кюйде юрюмек учун, бираз ибадатгъа белсенмек учун. Гертиден де, къардашлар, адам жагьаннамдан, шу эсгерген жагьаннамдан сакъланмакъ учун бары да, бар-ёкъ гьаракатын этме тарыкъ гертиден де. Неге тюгюл де биз дюнья яшавда яшайгъанда 50, 60, 70 йыл яшайбыз, амма ахырат буса арты битмейген, даим вечный ахыратдыр, къардашлар. Даим болгъан ахыратдыр. Да эшитгенсиздир оьзю, гьатта муъмин адамлар оьзюню юрегинде чам чакъы иманы бар буса да, шо адам жагьаннамда даим къалмайды деп эшитгенсиздир. Ай, оьзю Аллагьу Таалагъа инанып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны элчи этип, бир этип яшагъан адам, нечакъы гюнагьы бар буса да, Аллагьу Таала ону азапгъа тутажакъ. Амма ахырда, къачан буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шапаат этип чыгъаражакъ ону жагьаннамдан, женнетге баражакъ, о жагьаннамда даим къалмажакъ деп эшитгенбиз гертиден де гьадисден. Амма о жагьаннамны ичинде нечакъы турагъанын бирибиз сама билебизми, къардашлар? О Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шафаат этип чыгъаргъынчагъа нечакъы заман о жагьаннамны ичинде къалагъанын билебизми? Бир йылмы, бир гюнмю, 1000 йылмы, миллион йылмы, нечакъы заман, о чу даим ахыры битмейген заман. Нечакъы заман Аллагьу Таала сакълап туруп, ону ахырда бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шафаат этме ихтияр берип чыгъара тургъан бар экен. Амма биз бир минут сама чыдап боларбыз деп эсибизге гелеми жагьаннам отуна, къардашлар? О себепли биз бир де оьзюбюзню ибадатыбызгъа аркъа таяма тюшмейбиз. Гертиден айтылына да, адам оьзюню Аллагьу Тааланы бир этип, Пайхаммарны элчи этип тутгъан адам жагьаннамда даим къалмайды. Амма оьзю адам огъар да аркъа таяп къоюп къойма тюшмей. Неге тюгюл де онда сен къазангъан бары да этген яман амалынга да жаза берилежек сагъа. Сонг ахырда чыгъажакъсан жагьаннамдан женнетге. Амма биз чыдап болмайгъаныбызны барыбыз да билебиз. О себепли, къардашлар, бир минут да шо жагьаннамгъа къалмайгъан кюйде шолай адам къаст этме тарыкъ яшама, яшавунда. Сонг, къардашлар, Рамазан ай оьзю бизге бир мадраса йимик ай эди, оьзю бизге эс тапдырагъан ай. Мисал учун, Рамазан айда сухургъа юрюп алгъан, шагьардан ашайгъан деген, оьзю бизге уьйретеди, эгер де адам сюйсе, эртен намазгъа заманында туруп болгъан. Сонг таравигь намазлар биз юрютеген, къыям намазлар бизге гёрсетеди, биз эгер де сюйсек, гече туруп ибадат этип болгъаныбызны. Аллагьу Таалагъа тагьажжуд намаз къылмакъ булан. Шо кепде, къардашлар, биз тутагъан ораза бир гюн йибермей арты-артындан 30 гюн бизге уьйрете, эгер де биз сюйсек, оьзюбюзню саныбызны да сындырып, айтгъанын да этмей, Аллагьу Таалагъа берип болгъаныбызны. О себепли, къардашлар, Рамазан ай бизге бир аз заман гелип ибадат этип, сонг битип къалагъан ай тюгюл, къардашлар. Рамазан ай бизге эс тапдырма гелип, бизин яшавубузну алышдырагъан, бизге биз болагъан ибадатгъа, нечик ибадат этип болагъаныбызны гёрсетме гелеген айдыр Рамазан ай. О себепли, къардашлар, хас вакътиде шу ахырынчы гюнлеринде тантала болмайыкъ Рамазан айны. Бош йиберип къоймай. Балики, Къадир гече гьали де гелмегендир. Балики, гьали бугюн гелген гечедир, балики, тамагъа гелген гече болуп къалма да бола. О себепли, къардашлар, «إنما الأعمال بالخواتيم» деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде, гьар бир амал оьзю ахырына нечик битсе, шогъар къаралынадыр деген. Нечик шо амал башында этген кююне къаралмай, ахырда нечик битсе, шогъар къаралынадыр. Мисал учун, адам оьзю сав яшав, бусурман болуп туруп, ахырда капир болуп оьлсе, даим жагьаннамгъа къала адам, женнетге бармай. Шо кепде, къардашлар, Рамазан айда этген амалларыбыз башында этип туруп, ахырда йиберип къойма къыйышмай бизге, бусурман адамгъа. Башгъача бириси этсе де, къыйышып къалма да бола. Башына адам ибадат этмей туруп, ахырда этсе де, нечик де къыйыша, амма башына этип, ахырда йиберип къоймагъа къыйышмай. Бир нече адамлар, кёп адамлар бар, къардашлар, гертиден де башда таравигьге юрюйген зат деген, амма ахырда хас вакътиде 10 гюнню гиргенде, лап да татли вакътилер, лап да сыйлы вакътилеринде къоюп къойгъан, таравигьге юрюмей, зат этмей, ибадатны къоюп къойгъан, къардашлар, бираз къыйышмайдыр шо Рамазан ай гетип барагъанда бусурман адамгъа. Сонг, къардашлар, гьали байрамны гьакъындан, байрамны масъаласына гелейик, байрамны гьакъындан бир-эки сёз айтайыкъ, иншааллагь. Атабыз етишме тарыкъ эди, о рейси бираз задержка этген, жумагъа гелме тарыкъ эди, жума етишмеди, о себепге ону мундан билдирип къояйым, иншааллагь. Къардашлар, таманла, иншааллагь, суббота гюн, сонгу гюн уллу гече этер йимик кюйленерсиз, Аллагь буюрса. Таманла уллу гече этербиз, къабурлагъа барып къутуларбыз, иншааллагьу рагьман. Сонг бириси гюн байрам этер йимик онгарыларсыз предварительно, заранее. Бириси гюн байрам болар йимик ашыгъызны, сувугъузну, бар затны, онгарылгъанны, бар затны, подготовкаларны базар гюнге, воскресеньеге онгарарсыз, къардашлар. Эгер де базар гюн болуп къалма бола, неге тюгюл де, о себепге базар гюн болуп къалса, гьазир болагъан кюйде байрам гюнню базар гюнге онгарыларсыз. Тангала, Аллагь буюрса, мекенли болажакъ гече, иншааллагь. Гече яссы намазгъа, таравигь намазгъа йимик гелерсиз, тангала суббота гюн, сонгу гюн. Яссы намазгъа, таравигь намазгъа гелгенде мекенли болажакъ, иншааллагь. Эгер де ай гёрюнсе, бириси гюн, базар гюн этербиз, иншааллагь, байрам. Эгер де ай гёрюнмесе, бириси гюн, базар гюн, 30-нчу гюн этип ораза да тутабыз, ондан сонг гелген итни гюн, понедельник, этежекбиз байрам, иншааллагь. В общем говоря, гьасили калам, тангала, Аллагь буюрса, гече къаралынажакъ айгъа. Эгер де гёрюнсе, бириси гюн байрам, гёрюнмесе, итни гюн, андан бириси гюн, понедельник, этежекбиз байрам. Амма къабурлагъа тангала барып къутулуп къалсагъыз, арив болар, къардашлар. Къабурлагъа бармакъ сыйлы амалдыр. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннетидир, Пайхаммар буюргъан ишлерден. Гертиден де, къабурлагъа бармакъ булан адам оьзю янгыз кёп уллу пайда алып бола. Оьзюню оьлген, гечинген адамына кёп пайда берип бола. Оьзюне пайда алып бола, эсге алмакъ йимик, оьлюмню, къабурну дегендей. Шо кепде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде эсгергендей йимик, гечинген адам бир батылып барагъан адамны мисалында боладыр деген. Батылып барагъан адам нечик бирев узатармы экен къолун, кёмек этерми экен деп нечик къаравуллай буса шо кёмекге, шо кепде гечинген адам оьзюню атындан бир яхшы амал этмесми экен, садагъа этмесми экен, зикру этмесми экен, дуа охумасмы экен, Къуран охумасмы экен деп, шолай бир оьзюню уьстюне гелип дуа этип, шолай бир кёмек этмесми экен деп, шолай къаравуллайдыр оьзюню къардашларына, къурдашларына деп эсгериле, къардашлар, гечинген адам. О саялы биз янгыз сав адамлагъа байрам этип къоймай, къардашлар, гечинген къардашларыбызгъа да байрам этейик, оланы да эсге алып, олагъа да дуалар охуп, билеген дуаларыбызны охуп, къулгьулар охуп, деги, алгьам охуп буса да, тапшуруп, шоланы да, иншааллагьу рагьман, шолай унутмай эсге алайыкъ, къардашлар, адаб-адаб шо. Сонг, къардашлар, байрамгъа яшларыгъызны да онгарыгъыз арив кюйде. Арив пакетлер де этип, яшланы айландырып этигиз. Яшлар тартынагъан яшлар бар буса да, бир авагъа байлап йиберигиз. Неге тюгюл де байрам, яшлар болмаса, оьзю байрамны маънасы болмай, байрамны аламаты болмай, байрамны настрою да болмай, адамланы бираз тамаша гьал бола. Яшлар аз айланып къалса да, бир интерес гёрюне. О саялы яшлар болгъанча айланыгъыз. Яшлар айланмакъ булан бизге де садагъа бола, зувап да бола. О саялы, къардашлар, яшланы айланмакъгъа сизин чакъыраман, айландырып яшларыгъызны. Сонг, къардашлар, яшланы айландырмакъда бек уллу аламатлар бардыр Аллагьу Тааланы динин оьр этмакъда. Мисал учун, байрамны аламатыдыр яшлар айланмакъ. Шо кепде гёресиз, къардашлар, юртланы арив онгарып бара, байрамгъа онгарыла, гирляндалар салып, флажоклар салып дегендей, ай, байрамны арив онгарыла, сыйлы этип, шу байрамны сыйлайбыз деп адамлар яхшы ният булан, арив муратлардан, татывлукъ булан, орамлар булан бирче акъча да ташлап, шулай арив онгара, орамлары, къабаллары, шу кепде бек арив, бек арив картина гёресиз, къардашлар. Аллагьу Таала буланы яхшы ниятлар булан тапшурсун, я Аллагь. Яхшы ниятлар булан гёре Аллагьу Таала шу байрамны сыйлагъандай йимик, оьзлени де Аллагьу Таала сыйласын, я Аллагь. Неге тюгюл Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Маънасы, ким Аллагьу Тааланы ислам динини аламатларын оьр этсе, сыйласа, шо адамны юрегинде Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъгъа аламатдыр деп эсгере. Ай, шо адамлар муттакъилердендир деп эсгериле. Аллагьу Тааладан къоркъгъан адамлардандыр деп эсгериле. Шолай Аллагьу Тааланы аламатларын, Аллагьу Тааланы ислам динин, байрамларын сыйлайгъан адамлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин барыбызгъа да. Сонг, къардашлар, байрамны шатлыкъны гюнюдюр. Байрам гюн биз бир-бирибизни сююндюрме тарыкъбыз. Хас окъда ата-анабызны, авлетлерибизни савгъат этмек булан, гиччирек бир гиччи савгъат этип къойсакъ да, бир агьамият берип, шогъар савгъат этме онгай ёкъ буса да, бир иржайгъан бети булан, татли сёз булан айтып буса да, ата-анабызны сююндюрме тарыкъбыз, къардашлар. Чакъыраман барыгъызны да шулай бир-бирибизни уьстюне юрюмеге, уллулагъа абур этип юрюп, шоланы юрегин алып, шолагъа бек сююне, къардашлар гелсе, къурдашлар гелсе дегенлей. О саялы шулай шатлыкъны гюнюнде бир-бирибизден ачув тутгъан адамлар бар буса да, сёйлемеген адамлар бар буса да, бир Аллагь учун гечип къоюп, шу гюнлерде, сыйлы гюнлерде, уллу гече, байрам гюнлерде, къардашлар, шулай юрек тутмакъ ярашмас бусурман адамгъа, шулай бир-бирибизден гечип къоюп, шу арив кюйде, асил кюйде, Пайхаммар суннатын юрютюп, арив йиберейик, къардашлар, байрамны. Сонг, къардашлар, байрам намаздан хантав болмассыз, байрам намазны гьакъында да билдирербиз, иншааллагь, мекенли болгъан сонг, тангала бириси гюнмю, воскресеньеми, ай, яда понедельникми билдирербиз, мекенли тангала, Аллагь буюрса, мекенли болгъан сонг заманында мекенли айтарбыз, билдирежекбиз, иншааллагьу рагьман. Амма байрам намаздан хантав болмассыз, къардашлар. Байрам намаз сыйлы намаздыр. Неге тюгюл де бизинки эки гюн эки байрамыбыз бардыр. Шонда намазын къуру къалса, къардашлар, бусурман адамгъа къыйышгъан зат тюгюл. Байрам намазны кёп уллу сыйлылыгъы бардыр. Неге тюгюл де Аллагьу Таала Къуранда эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Маънасы, гертиден талайлы болду олай адамлар, оьзлер закатларын да, сагьларын да чыгъарып, Аллагьу Тааланы атын да эсгерип, намазлар къылгъан адамлар. Ай, ораза байрам сагьларын да чыгъарып, такбирлер де салып, байрам гюн Аллагьу Таалагъа, Аллагь учун шу байрам намазын да къылгъан адамлар талайлы болгъан адамлардыр деп Аллагьу Таала эсгере. Амма Аллагьу Тааланы янында талайлы болмакъ бу уллу затдыр, къардашлар. Шо кепде ораза айны савлай, Рамазан айны оразасын да тутуп, адамлар шу байрам намазгъа гелип чыкъгъанда, Аллагьу Таала оьзюню малайиклерине къычырып айтадыр дей: «Эй мени малайиклерим, гьар бир ишчи, оьзю бир ишни юрютген, амалны юрютген, оьзюню ишини савабын къаравуллайдыр», — деген. Ай, акъчасын къаравгъа эте оьзю этген ишине дей. Шо кепде мени къулларым савлай ай бир мени учун, Аллагь учун деп, къурсакъларын ач этип ораза тутгъан, ва гьали буса байрам намазгъа гелген, менден ажрусун, савабын къаравгъа туруп. Сизин шагьатгъа тутаман дей Аллагьу Таала. «اشهدوا أني قد غفرت لهم». Сиз шагьатлыкъ этигиз дей Аллагьу Таала малайиклеге, мен шо мени къулларымдан гечгенге сиз шагьатлыкъ этигиз деп Аллагьу Таала малайиклеге айтады дей. Сонг малайиклер къычыра дей: «Гьей Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматы, сиз къайтыгъыз сизин уьйлеригизге, яман амалларыгъыз яхшы амаллагъа айлангъан кюйде, ай, яман амалларыгъыз орнуна Аллагьу Таала тайдырып, яхшы амаллар язып, шулай уллу саваплар булан уьйлеригизге къайтыгъыз», — деп Аллагьу Тааладан бир тавуш геледи дей. Сонг Аллагьу Таала айтады: «Гьей мени къулларым, сиз мени учун ораза тутгъан эдигиз, мени учун оразагъызны ачдыгъыз, ва мен сизге савабын да бережекмен. Гьали энни къайтыгъыз сиз уьйлеригизге намаздан сонг, байрам намаздан сонг, гюнагьлардан чайылгъан кюйде», — деп. Шулай уллу сыйлылыкъгъа къаралгъан, къардашлар, эгер де адам байрам намазгъа гелип, сыйлап шо гюнню байрам намазын да къылып, шулай эдепли кюйде, асил кюйде байрам гюнню йиберсе. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь насип берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Сонг, къардашлар, эсигизге салабыз, унутгъанлар бар буса, шу байрам сагьланы чыгъарарсыз чакълыкъ этген гьалда. Унутмай чыгъарарсыз, къардашлар, чакълыкъ этген гьалда деп чыгъарып къутулуп къалсагъыз, унутгъунчагъа, геч болгъунчагъа арив болар, асил болар, иншааллагьу рагьман. Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь. Гелген байрамланы къутлайман барыгъызны да. Дагъы да йылдан йыл эсен-аман етишме Аллагьу Таала тавфикъ берсин, насип берсин барыбызгъа да. Ассаламу алейкум.